Qhov no na, qhov no yog cov me nyuam tub ntaus tub lub na, xyoo tshiab ntawm peb lub tsiab peb caug na. Lom zem kawg nkaus li na. Yuav luag raug tiag tiag na. Peb cov me nyuam tub Hmoob mas txawj ntaus tub lub kawg nkaus li na, me me xwb los yeej txawj tso tub lub thiab ntaus tub lub na. Qhov no yog hais tias peb puav peb Hmoob na, kev lom zem ntawm peb puav peb Hmoob na qhov no na. Cov me nyuam ntaus tas los tshuav cov nyob hauv plab uas tsis tau yug ho tseem yuav ntaus thiab na. Cov tub lub mas yeej tso tau tseg kiag li na. Yuav luag raug tiag tiag na. Cov tub lub no mas peb saib mas ntaus mas tsis yog yooj yim kiag na. Nws kauv ib txoj hlua ntev kawg thiab yog tus tam sim kob mas ntaus thiaj raug os. Txhob tshee tshee tub na, raug na, maj mam xwb na. Tau tiag tiag na. Ban tổ chức xin thông báo tới tất cả quý vị khán giả cùng toàn thể bà con chúng ta đến đây. Hôm nay chúng ta, tôi mời tất cả khán giả xuống sân đây cùng đánh cờ lu vào năm mới. Ban tổ chức sẽ có lub no los sis los nram no. Xyoo tshiab nrog peb ntaus tub lub, peb ban tổ chức ho yuav muaj quà thiab na. Peb saib lawv ntaus mas tsis tau siab qhua kiag os, ib pliag no cas lawv ho ntaus ho tsis tau li, yus ho ntaus siab qhua rau ne no xwb. Mùng 1 lượt ba, bắt đầu. Không điểm. Vòng 2 lượt 1, bắt đầu. Không điểm. Yuav los xaus tib tiag os. Lwm xyoo tsis hais cov txiv neej, cov poj niam yog leej twg xav tias sim seb yog li cas no ces nqes los na. Leej twg tsa tes saum koj qhov pom los ntaus tub lub no na. Peb ban tổ chức muaj li ntxiv na. Vòng 3 của lượt 3 bắt đầu. Lub no yog lub tag ntawm koj txhais tes na, 9 zaug tub na. Kuv tsis raug thiab. Không điểm. Txiv los sis cov kwv tij nyob qhov twg tuaj tsis hais leej twg li los peb muaj tias ntaus tub lub ntawm no, leej twg ntaus raug ces peb muaj ib pob li xis rau tus ntawd. Leej twg tsa tes ces nqes los na yog. Cov ntaus tag lawm ces cia cov tsis tau ntaus los ho ntaus sim na, cov uas tsis tau ntaus na. Ua ntej no mời ban tổ chức. Qhov no yog peb hais na, ntaus lom zem no ces peb tso lub puag pem hais muaj ib leeg xis ib leeg ib teg xwb na. Ib leeg ib teg xwb, ib leeg ib teg xwb hais tso pem na yog. Yog leej twg tsis tau no ces leej twg tau li xis na. Es yog leej twg, leej twg nkaus, leej twg nkaus. Yog koj, yog li os. Tab tom ntaus sim na, ok lom zem na. Tus twg ntaus raug, yuav luag raug tiag tiag na. Peb ntaus sim peb no muaj kev tes leej twg txhawb ntaus lub no ces ntaus na sim yeej coob thiab. Leej twg ntaus mas pom li ntaus tiag tiag na. Ib leeg ib teg, ib leeg ib teg xwb na. Yog tsis tau pub kiag na, xwb na. Ntaus na. Yuav luag raug na, yog leej twg raug lub peb, lub thwv peb pem no na, yog ces tau ib hais tias pob khoom plig no mas tau ib pob li xis no mas na. Quý vị khán giả chúng ta vào đăng ký để đánh môn tù lu này ạ. Yuav luag raug tiag tiag thiab. Nào, ai đăng ký nào. Puas tas sim na, cov no thiaj ntau tiag no na. Tsis muaj leej twg ntaus raug li na, vim lub pem no yog lub deb lawm na. Ví dụ chẳng hạn. Tsis sim, peb tub coob li, ib teg xwb no ces peb tsis sim na yom. Tau lawm, yuav tau tib tiag. Ho tau koj lawm. Koj puas muaj leej twg raug li os? Raug tiag. Ua cas hnub no pheej los tsis raug li tiag? Yog hais li no ces muaj ob tug txib xwb, ob tug txib ces peb tag qhov no na, peb tsis muaj leej twg nyob tau ib pob li xis ntawm qhov tom tseeb li no. Tau na, hais tau tiag tiag na. Saib puas muaj leej twg yog tus ncaj tshaj plaws hnub no na. Sim xwb na, sim xwb. Ua cas hnub no tsis yog leej twg tus ncaj tshaj plaws li ne? Tsis siv tas txuj ci xwb pob. Tas qhov ntawm ntaus txuj lub no ces yog rau qhov Viaj Neeb Ceg na. Peb tsoom Hmoob yeej los paub Viaj Neeb Ceg lawm. Zaum tag nrho cov niam cov txiv, cov uas vận động viên los tus ntxiv qhov no tas mas yuav los rau qhov Viaj Neeb Ceg na. Tub lub txhob mus ncaj mus raug li ne. Tam no ho txog tus tub no ho ntaus na, peb saib coj saib sim los sim no tiag tiag, tau sim no tiag, tau tiag tiag, tau sim tau sim xwb na, peb saib os. Ban tổ chức xin thông báo cov vận động viên peb đăng ký, peb đăng ký coj los ntaus txuj lub los yog laub keem los yog Viaj Neeb Ceg. Txuas ntxiv tam sim no yog cov Viaj Neeb Ceg na, yog leej twg đăng ký ces los hauv no tam sim no na. Yog tsis los ces peb yuav muab xa npe yuav cia ua ib tug khán giả los no coj los dhia na. Tus xib tus yij los puav leej muaj khoom plig tag nrho na, hais rau cov niam cov txiv kwv tij phooj ywg, tsis hais tus nyob deb thiab tiag. Tau, cov pheej tsis raug li thiab. Tas li no, tas li no ces hais rau peb cov niam cov txiv los sis ob tug no thiab yom, tsis sim no es ntaus kiag xwb ntag. Neb yog tus kawg na. Cas pheej tsis raug li, hnub no ces yog li cas lauj? Tam no mas no tiag na, saib puas tus no yog puas tus tom qab ho thiab saib puas tus caj tshaj plaws na, saib os. Tam li tsis thiab. Hais lus tus saib tshaj plaws thiab os. Hnub no kuv muab tau peb pob li xis no tab sis tsis muaj leej twg yog tus caj tshaj plaws li no ces kuv ho muab peb lub pob no ho ncaws kuv dab tsi na, txhob xav cas mus tau tus siab na yom. Tsis muaj leej twg nqa tau peb lub pob li xis no mus tsev kiag li ntawd. Ces kuv rov qab muab ncaws dab tsi na, txhob xav cas os. Tsam no na, tsam no mas yog yuav txog rau qhov uas Dhia Neeb Ceg na. Peb Hmoob puag thaum ub na, peb yeej los paub Dhia Neeb Ceg na. Ces ib zaug no yog cov qhov uas twv Dhia Neeb Ceg na. Yog ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus peb saib rau qhov uas peb cov tub cov ntxhais hluas tuaj sib twv Dhia Neeb Ceg na qhov no na. Hnub no yog hnub dhia tsiab dhia pob ntawm zaum kawg ntawm hauv peb lub zos Moos Thab no, lom zem kawg nkaus li thiab na. Tam sim no lawm lub sij hawm tsis muaj thiab. Na na, cov me tub me ntxhais na, tus laus tus hluas los puav leej zoo nkauj tag nrho na hnub no na. Lom zem kawg nkaus li na. Ib me ntxhais los muaj na, cov me nyuam me los muaj, tus laus tus hluas los muaj tag nrho txhua nrho, txhua hnub tsiab peb caug hnub no na. No na, tam sim no mas yog hnub tawm lawm na. Cov niam cov txiv cov me tub me ntxhais tus laus tus hluas tuaj txhua nrho na. Nej tav ze me ntej me ntsis os, cov no mas tsis ib yam tsheb mais na, tsis muaj fais na. No na, no yog sib thwv dhia theem ceg na. No na, dhia ib lwm ntawm ob txoj kab mus txog tod ces rov qab los qhov no no na. Tus twg dhia ceev dua ces tus ntawd tau ib qho khoom plig no na. Qaug kiag lawm na. Tus no na qaug kiag lawm na. Nres tsis tau na, tsis muaj feej li na tus no na. Qaug kiag lawm ntag na. Nej saib koj xav saib thiab, kuv xav saib thiab los. Yog li mas hais nej cov poj niam, txoj kev cem los caij qaib ze thiab na. Cov txiv neej los nram kev nram no, los na, los kuj muaj peb mob li xis na yog, yog kwv tij leej twg tsis txhob mus li xub li meej zaj los thiaj lom zem xwb, thiab yuav tas thiab. Tag kis ces peb yuav mus nyias mus ua nyias num xwb, ces peb los nram no peb lom zem, tso los tau tshiab tuaj na. No na, lawv sib tw no na, sib tw dhia hneev ceg no na, dhia hneev ceg yuav tau li si no na. Kuv yuav mus twv dhia rau nej saib na. Kuv dhia kuv twv rau nej saib os. Peb saib tam no mas ob tug, ib tug txiv neej yawg, ho ib tug yog me tub yawg na. Qhov no nej saib na, sib tw dhia na. Sib tw dhia no na, sib tw dhia hneev ceg na nej saib na. Tab sis ib tug mas los li tus dab mas tseeb nkaus na li cas na. Peb sawv daws paub muaj tais zoo qhuab nrog npua na, thiaj tau li xis os. Mas mus tom tau rov qab los na. Mas noog kuv, nej paub npua tes thiab. Ib, ob, peb, dhia lauj. Koj saib no, nej saib na. Koj saib na, saib na. Saib na. Tus no yeej kiag ntawd na. Zoo siab kawg na. Los los nqe los kuv muab pob li xis rau koj. Cov tuaj ntawm no leej twg kuj muaj li xis thiab leej twg los kuj luag los zoo yam thiab. Tus twg yeej yuav tau ib pob khoom plig no na. Tus no tau kiag no na. Puas tshuav leej twg ntxiv thiab? Cov niam cov txiv los sis cov kwv tij cov me tub cov me nyuam cov poj niam tib si sawv daws los kom no na. Ces na, cov me ntxhais puav leej thiab. Peb cov poj niam haib kawg na. Cas peb cov poj niam pem ko puas muaj ib tug tub teb ke li? Cas ob tug tub teb ke li os. Peb los thiab, peb los. Keej tas tas li na. Puab cov ces tiag ho. Yog da da na. Keej tas tas li na peb cov me tub me ntxhais no na. Khwv kawg li na kuv na. Khwv kawg li na nej saib mas. Puab cov ces tiag. Txhob los los me ntxhais, txhob los los. Peb ua lom zem na, ua lom zem. Xav na, ob tug me nyuam ntxhais hluas nkauj no sib tw dhia neeg ceg no, dhia neeg ceg no na. Nej mus tau li cas ces nej mus xwb. Nej mus ka. Mus dhia lawm, sab los lawm. Mus lawm, peb sab. Xav na, haib kawg nkaus li na. Xav na, tus twg xub los txog tus twg xub tau na. Ib tug poob kiag no na, ob tug peb poob kiag xwb na. Cas neb yuav mus tau zoo tag npaum li? Koj ne? Koj twb mus tau no lawm. Ob tug no na, nej saib mas, txawj dhia kawg nkaus li thiab na. Muaj zog na yom, sib zog lwm xyoo peb ho them thiab ces li na. Tau kiag ob qhov khoom plig ntawd na, ob tug hluas nkauj no na. Tam no na, tam no ob tug sib tw na. Kuv pom koj rau khau no mas zoo koj tsis tau txawj caij neeg ceg tuaj tuaj. Tus no mas keej kawg li na, caij neeg ceg los tseem rau khau tawv tib si na. Peb cov me nyuam mas xav zog na. Ob tug tub hluas mas dhia mas tsis yog ua si ob puas tas os, dhia tiag tiag na, nws tsis kawm, hais txog ntawm nws qub na, nws ua, nws na, ib, ob, peb. Nej saib na. Cố lên, cố lên. Los mas, los mas, los mas. Los mas. Dhia. Dhia tsis tau li. Yog, yog. Tus hnav tsho dawb yeej kiag li ntag na. Keej tshaj plaws na. Yog li kuv saib koj los yeej zog xwb. Muaj zog na yom. Alo. Rau lub xyoo 2030 no. Cov me tub me ntxhais nej txav deb me ntsis na. Ok, txav deb me ntsis, txav deb me ntsis. Nej txav deb me ntsis na. Txav me ntsis. Qhov no na yog sib tw laub keem na. Laub keem seb sib ntsuas zog seb tus twg muaj zog na qhov no na. Tus no hu Kub Thoj, tus no hu ua Ntxiag Yaj na. Tus no yeej kiag ntag na, tus no na. Puas tas yog sim na, tsam no thiaj yog tiag tiag no na, tsam no na. Ob tug no na, ib tug no yog sab Moos Thab, ib tug no yog sab hauv Moos no na, peb lub zos na. Luj kiv tag nrho na, ob tug no na. Luj kiv tag nrho ces mus sib ntsuas zog ntag na. Nej saib na. Na, hnav tsho nyiaj tsho kub tuaj, kuj sib tw ntag na. Hle loo tsho ntag na tsam no. Sawv daws lom zem kawg nkaus li na, zaum no na. Yog tus no xwb kiag ntag na, peb tus kwv no na. Xwb kiag ntag na. Vim rau qhov nws rau txhais khau, txhais ko taw dub nciab no ces nws swb no na. Txhais khau ntag na. Swb ces sib pauv na, swb ces sib pauv na. Koj tuaj sab tim no, kuv tuaj sab tim ub ntag na. Zog tiag tiag lawm, xwb kiag zig thov thiab ntag lawm no. Tus tub hluas no zoo nraug kawg tab sis mas swb na. Muaj zog kawg na, peb saib, cov laus mas muaj zog kawg. Tus no yeej kiag ntag na, tus no na. Muaj li xis na. Lub kiv zos na. Hai vận động viên 53. Haib kawg nkaus li na. Peb ua tiag tiag tsis tau paub, peb lam hais xwb, seb cov hluas no nyob pab khov kho xwb. Sib zog na. Sib zog kawg na. Sib zog kawg na, seb na. Sib zog. Sib zog tshaj plaws na, seb na. Ua li, ua cas muaj zog kawg li. Muaj zog kawg na. Saib, ob tug ob txhais khau mas cuag nkaus muab niam kab nplom hauv ntag. Muaj zog kawg. Cov hluas mas muaj zog kawg, xav tias ntshe lawv mus ua si tsis muaj zog, lawv muaj zog tsis kawg na. Tus sab tim no yog Kub Thoj na, ho tus no ces yog Vam Yaj na. Muaj zog kawg nkaus li na. Ib leeg swb ib zaug, ib leeg ntxiv ib zaug na, zaum no na. Kuv pom mas tus laus no mas nws txawj yoom zog, txawj yoom zog thiab. Tau thaum kawg mus no mam li ua tib pam xwb ces dhau plaws tab tom tias yog ib yam thiab ib yam nkaus na ob tug no na. Ob tug no mas muaj zog ib yam nkaus. Zoo saib kawg na yog. Ib xyoos tas mas peb yog ib yam li kws peb muab phau nyuj tso mus noj zaub ib xyoos tav no li sij hawm no peb mam tso sib nrau ua cas. Zoo saib kawg li. xwb na, ob tug no mas muaj peev xwm tsis muaj mas qhov no ntag na. Muaj peev xwm tsis muaj mas yog zaum no ntag na. Zaum no mas zaum kub no. Cov laus mas hais cas hais kav muaj zog me li cia tiag. Nws muaj kinh nghiệm ntau dhau lawm, tab sis tuaj luag no mas nws mus lob puag tom heev los kov yeej nrog heev ntag na. No mas ib yam nrog yeej. Tus ntxiv no Yog no na, yog ob na. Tas mas, pom tas mas peb tug laus peb tug hluas tab sis mas ob tug laus yeej lawm tsav mas tso kev cia siab rau tus hluas los xwb ntag. Sib zog na. Sib zog kawg. Tav kev na, tav kev. Muaj zog kawg. Tsam no txog peb cov kwv tij, cov phooj ywg, cov neej tsa sawv daws tuaj ntawm no tib si mas peb ban tổ chức kuj muaj ib qho khoom plig hais tias xyoo tshiab thiab ces sawv daws los ua lom zem na. Tất cả các Tsam no mas yog cov niam txiv kwv tij phooj ywg nyob deb tuaj na, nyob deb nyob ze tuaj na, tsam no ces ho los sib twv na, sib twv mas tus twg yeej no ces tau ib qho khoom plig ib qho dej siab rau hauv lub xyoo tshiab rov qab tsiab peb caug no no na. Peb saib tus no sim xwb. Tsam no yog ua sim xwb no na, haib tag tag li na. Ob tug tub hluas no sim thiab no ces peb cia ob tug puas tas yeej na los tranh giải nhất nhì no na. Cia ob tug